Okey, Bapak Ibu, orang Olo Mansi yang ambo hormati, Sumando Pusako, nan di luar, jo nan di dalam sadonya kini. Lah, jadi kalau kemarin tahun patang kau sumbayang 5 kali, kini bue 6 le sana. Tambah dengan wadduha walaili iza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Sampai sudah. Tambah. Kalau tahun patang kau Bapak Ibu minta sedekah pakiah minta maaf jawab taroi. Kini minta agiah lain. Assalamualaikum mau lukiah apa na di orang romansi kau mau lukiah. Apa indah dan dego. Assalamualaikum mau lukiah. Sabana apa dia mau lukiah tu? Apalah arti mau lukiah tu? Assalamualaikum mau lukiah. Dia pakai mau lukiah, ada gak 5 pakai sehari itu, mau lukiah aja. Mau lukiah, itu kayak itu aja. Kau mau dulu, kau mau lukiah. Kalau tahun patang kau nunado masyarakat di sana, kalau tahun kini kita tingkian masyarakat kita lagi. Tahun patang kau ndak pakai sapuan badu sana, kau penyakit walaupun siwa. Jangan jadi cuy yang boleh. Baso padan pala badu sana ibu baduo bagadia ndak bakal sapuan ado si kau tu ado nak mana kue ha jalan ke sini bete iko kan kalapihan awak kau tandu awak hebat tandu awak santiang tu ni sapola le ni uni ka badu sana mengadan ka banyak poe kan tandu santiang awak tu mengada ka banyak po baca tu nyola salah waden putih tu nanti dalam kubur kau dah waden ka banyak po indah aja orang gati tu orang gati hala tahun patang kau silakan tahun kini di sana nanti luar di dalam dan mode itu jolai membanamo kata Rasulullah barang siapa tidak berbaik silaturahmi nyo cukup 3 hari balap dia 3 hari mangko sagalo ibadah ditulak sumbayang jelah sana ambo puaso jelah bazakek jelah naya haji jelah basadakah jelah buwe elah sagalo ibadah tapi lebih 3 hari tak pakai loan ibadah anda dipending hasailan baka sapuan je ndak pada sana do akan masuk sarugo lo rencana kan taha kan nak masuk akad so sarugo ana mo eko ada ndek oh toh Bapak Ibu ini do sana nan di luar jo nan di dalam ini apa yang harus kita perhatikan kini tongko yaitu di dalam tahun hijrah ini mari kita tingkatkan volume ibadah volume kau banyak ibadah awak kalau patang kau sembahyang awak lu pakai sunnah lai lu pakai tasbih subhanallah lai lu alhamdulillah lai lu pakai Allahu akbar lai lu batahlil sudah sembahyang lai kini awak buat tasbih lai ilai rabbana subhanallah 33 kali alhamdulillah 33 kali Allahu Akbar 33 kali kalau bisa la ilaha illallah lo sakiro-kiro jadi titik ulo pajak kapagai itu awak juga lain lo model awak kalau lah bau-bau tu mak awak nak jujur mah sudah sembahyang imam jo makmum bakahan yang jaga orang bamadu lepas imam tuan yang je ataran sabunya ni awal kan yang itu hilang salah binda ada rasa tali persaudaraan. Coba cari kita di sini. Kalau sudah sembahyang, baca wa ila hukum, baca Allahumma antas salam, baca Allah subhanallah bersama, baca alhamdulillah. Sudah tu beko mandoai imam ma'amin wa sadu alaihi. Baru tagaso ba imam joba makmum bawa. Lihat doa mendoa sih kau. Kalau meninggal ada menuju hari guys. Yo benar lah. Ini kalau banyak dan jalan dia sak di orang lalu sukatan diubah di orang panggalih mande lalu di kampung awak amaliyah awak ditukar tu mendoa-doa tu nak sampai tu dah tu menuju hari tu mabazie tu batahliah-tahliah tu tu ibadah nak doda saya tu dah ini Bapak Ibu gunoi surau kita Allah sudah alhamdulillah di dalamnya Allah sanang awak di dalamnya tangkung
Cuma saran ambo metek tolong cari speaker dah kau metek. Kau ibu awak di orang luar nak terdengar dah. Pakai speaker si kau minta sedekah kau orang metek. Jam metek lalu membalian. Ambo tadi kalau tahu ambo mau deko mikrofon tadi ambo bawa rumah. Ambo adu punya kalau dia otomo tu ibu adu cukui, adu dalamnya speaker gadang, adu masuk selalu cewek. Tadi ambo dah tahu masuk mau deko dah kau, masuk nak ada kau mikro anu sistem awak. Ini nak rancak suara awak. Pina bawa tu bapak ibu awak lain nak marah enggak benar. Pi metek pesanan sudah kau balik dia kata, tolong cari speaker. Kau tidak tentu DMT sepeker, sapeker cari. Ya deh sana kemana kan metek kau mengaji soro bagus. Kalau kini sementara garuk semua. Amo malam tadi ibu-ibu mengaji di Lintau. Ya, malam petang di Pasaman Barat. Tadi di Lintau. Kini di Siko bisu amo ke Pekanbaru. Pinjam jauh aja metek. Metek Pekanbaru besok nak pun Pekanbaru mo di Kuansing tu ya. Di bagian Lubuk anu tu kanu lalu kiliran jauh lalu cek baca tu. Nah, deh kita imek-imeknya soro bae. Le tak lok mengaji leki sangat 10 kau. Macam kan ada tu. Wala lewat sangat 10. Leki jam 10 tak lok. 10 tak lok 10. Sabaleh tak lok. Jam 2 baleh tak lok. Diamboin tak? Ndek madang hati lah mau telur ndek. Bapak ibu nan di luar dosana ambojo nan di dalam yang sangat ambo hormati. Kini to caliak kaji balik. Kaji awak kini tongku yaitu hijrah artinya berbenah kepada yang lebih baik. Ambo tahu dosana. Olo mansiko kampung ambo orang kampung dalam limo koto lebih bo. Ambo orang koto Padang Mani dosana. Kita badun sana memang ambo tinggal di kota Pariaman. Tu mangko ambo gak gagah sengenek pada awak. Kalau kelahiran ambo di kampung Metek, pak kami sakampungnya Metek pak. Kelahiran ambo memang di Tiku. Indu ambo lah iye di Damaboyan kampung dalam. Asa kotoe kap Padang Mani. Siko ada orang koto kan? Semua awak tu nyo. Berarti kita sakampung di sana. Kalau kita sakampung bayu-yo pak. Kalau lah salancak kau surau, ndak ada salat berjamaah, ndak ada wirid disumpahannya awak di surau pun jumpa dah awak. Ndak ada wirid di siko gak sekali setahun je dah. Aja ditunggu lo metek pulang dulu. Bakon ndak wirid metek ada rumah dah. Apa lagi tunggu pada kau tempo tengah mo. Awak lo kadiki cuy. Wirid 6 orang tiba. Wirik tu bapak ibu kate sama naki sama kamu nunggon. Kau wirik jongku tiba orang 7 5 ibu seorang tu 35 ku tu kena dia. Kalau malah yang ku tu mai lai. Nyoba yo ba anak ganca, ba adek ke tope muda, ba adek tua suku, ba adek tua semando, ba adek dia mama abang dia dah wirik. Kau indak? Wirik tiba orang 7 anda ngampir putu yang ngoi wa. Lagi kan tu. Ada lapau dia berkoa aja bampuk je lapau. Nak mode tu dah. Kalau wirik mode kau dia lah kau sekali sebulan gay kau sekali mau balik lagi. Pilih mode kau mete kateh li semenaki kat bawah semono sabo awak du ya kau nak kalamo dah. Bantu ndak ada nak kalamo ke duit. Ndak percaya anda calian anda. Santare mati awak le. Mode ambo kau paling-paling 1 tahun le mati le. Ia paling. Kalau metek musmal umur kini kau lah lebih 60 betul? 67. Kau bau umur metek 1 tahunnya. Kau 1 umur kini lah 67. Kau 1 umur tinggal 23 lagi. 23 ni tinggal tak bisa ke bau mahal itu dah metek. Kalau jadi itu je gua metek tu awak tinggal 23 ni tunggu bau mahal jalan tak boleh ah. Nak ada ambo kau dikit metek tongko, pai kau metek de tongko. Manga metek jadi yang pulai dak apa pai kan dah. Ayo kau kalau 23 tahun itu kau li cukup sangat tu itunya. 23 tahun tinggal tahun 22 tahun dari 23. Baga tinggal lai. Dan tu dah tu dah. Kamu apa kan awak? Macam lihat gagah ambo je wa. Lah umur mak kita kuah umur metek simui kau tinggal 23 tahun lain. Dipakai tahun 22 tahun dari 23 baga tinggal lain. 1 tahun. Baga tinggalin doang. 1 tahun
Setahun. Bulan. Sabaleh bulan. Berapa tinggal ay? Sabulan. Bagus. Minggu. 3 minggu. Berapa tinggal ay? Seminggu. Hari. 6 hari. Berapa tinggal ay? Hari semalam. Jam 23 jam. Berapa tinggal ay? Jam. Ni. 59 minit. Berapa tinggal ay? Mini. Tiak. 59 datiak. Berapa tinggal ay? Datiak kapai du sana nan di luar. Datiak ka pulang du sana nan di dalam. Allah ndak tentu. Ibadah tidak ada. Dosa banyak. Neraka menunggu kita sana. Jangan orang mati awak mati loh. Kini kan banyak orang tu lah bangga-bangga tu lah mati je. Bayang indah, puasa indah, mengaji indah. Itulah mati je. Matian ambo dek mandeh tu. Ndak sembayang, ndak puasa, ndak mengaji, ndak bawiri, ndak baca Quran, ndak salawat, ndak sedekah. Tu mati. Matian ambo itu sabui. Matian dia. Yo tu nan tepek betul. Memang tapi jangan kadang dicalian. Matian dia tapi awak dicalian. Betul itu je. Memang itu nan banyak kini. Kadang-kadang melangwah ke mati tu. Baru bembong kurang guru bercakap dulu nak. Agak jalia lah engkau. Ma'awala lain mantu lama langwah. Bembong kurang sih kau. Dicalia dia kurang lah. Bisian kata lengok dia la ilaha illallah je kurang. Aje kayak tu. Tuanku tu tak kuat lah jalia lah. Dia lah ni beko mati je kau je bayi lah. Kira beko yo mati tengah hari yo ke jungkunya lah mati je. Masalah engkau masalah elah ka mati baru tak kena ungku dia. Waktu badan sanang tubuh sihai piti banyak awak muda urang wiri surau anyo kalapau. Nyoba kowa kalapau. Pulang jangan sabalik. Kadang lah jondo balik bini dan nak sasak kaya awak lo nyo pulang le urang padusi ko salah malam pangacuit sangai. Di dapur semuanya patunggonyo laki pulang le. Nyonjolo jam 9, jam 10 kamalah udah lambe na pulangnya 10 tu. La jam 11 batu kale kamalah kalega ko lambe na pulang. La jam 12 ndak tu ada di malah landeh ko malam ya. Apa amanya lahan bini awak na salah. Maka tu ndak mau tagah. Kira silakan memang itu lo na lasu ada wa baalai. Badoso tu yo badoso sing nek kalau ndak bataguah. Bawa lah tapi nge istrimu. Namun kau cari-cari dia lapor tadi lalu lapor nanti cerita. You nampak dia malam mulai orang apa? Ambo betul kau kalau satu lo kau nak talok main jombo begonya. Ambo pandai lah kau ni. Ambo nak managado pemuda. Ambo nak managado orang Sumando. Bakoa lah. Tapi jangan sampai balawi malam mana. Tu besok aja kau jam 9 pagi. Kalau lapor lo dulu. Asyik lo kamu bakar kata lo karajo tu lah. Uganya tujuan lah karajo. Awak dek malam lalu, alam bek lalu. Jago jam 9 pagi. Lah, wala sudah do takok sawahu bengkongkok sawahu. Abi inilah sabah helo juga kaki malam tu. Balam be na udah pulang. Nampak di kuden kalah aja. Ditampal aja. Lah kalah aja maka boy kau aja kau. Lah. Jadi ambo ndak managah do. Cuma inget jo ditimbang. Baadu tangko, sabu awak kamati. Kaji nampar tamu sekalian mau sampai awak kamati kana-kana tu. Kok lai takana de dusana ambo dua dalam masuk awak kamati. Apa je kaji mau sampai kok masuk asal tapi kalau idui kamati ndak takana, kalau duya kabakira ndak takana, amo de kolah nagari awak. Calilah surpela kini Pak Ibu. Ma anak-anak nan pandai kini mengaji lai. Ma anak muda nan tanturu kunti go baleh deh. Ma anak bujang jo anak gadis nan tantu rukun dua. Janganlah tanya je kini. Coba rukun tiga balik. Anak sepak kok tantu bagi hadiah banyak piti ada dalam saku omong ini. Coba nak banyak piti ha. Kau salah di luar ada ibu dan yang dalamnya ada piti satu ya dia ha. Kau sa kucing kau suka dulu ciren yang ha. Kau dulu ciren ha. Ambo nak memangga, ada mau memagonya kau nya. Kau awak
Kalau baga anak kamanakan sekolah aja. Olah kalau 3 nak namo SMA mah. Cuba suka baca rukun 3 balik. Bukan tua dulu. Adapun rukun sembahyang itu, yaitu 3 lah balik para karo para tamu ni. Apa dulu nak dena? Kini ada kada paling ko. Inyo mapai ko ini dah. Pihak masalah pihak kecil nguluma itu mata nak leh. Tu mode adik-adik ambo kini kemanakan kita di ulaman sini DAP. Alah latik lai pujo batui DAP. Abe konyo tua lai. Bila generasi muda ko beranjak tua, agamanya pak baaban tu muda tu dapat agamo lah tua takanya tu. Sebab apa tu ndak tu nyo bagaja lai. Apalagi nyo lah balaki. Nyolah baganak 2 seminggu, baganak 2 seminggu. Ada mau cari di kampung-kampung tu mete, bilo nyolah jadi nak daro mete, dado sekolah. Kau kan gadi-gadi kemanakan dia mau kan? Bilo nyolah jadi daro kan? Kau dapat laki tu bantu orang ni, nak mau sekolah tu. Ditak mau sekolah. Wadah laki kau rumah kerjaan gitu. Banyak adik-adik nak gadis-gadis bilo lah balaki nak muas suruh dia nyolaki tu je dan dia hanunya. Tadi panggalan tu dah pak. Nama gando tak kata lah bilo lah balaki nak muas suruh dia. Tu mode tak apa-apa lo mode tu. Tu mau sudah kau cari minantu awak ugang nalayam muas sambayang. Awak kan target minantu kan piti di Makarajoe. Di masokolai baga gaji baga gadang kaki gadang kaki paja tu dia tu baga gadang langan encek matoeli gadang. Cobalah baru ditanya siapa cara kini kan mode tu gaya awak bentuk mah patanya dulu pacai ado de kau ndak ado de kau de metam lagi kau Anda do dewa ada betama, orang cari lah. Tapi kalau gini patanyo lo, ado kan dikau. Lai mah, siapa kau anda dalam Facebook wah, dalam Facebook sebut bicara dia yang pernah bantu landeh pada tu. Dia awak bantu landeh dia cak mana lo? Asu kue kopi asu kue di matingga di datang tu dah mak doh. Yo dah datang tu di tu kan tanya kakau. Di sekolah lagi mengaji WSI lagi bayar ke pajak koko. Kalau kan dulu kayak mak kata je lah. Kalau kau minantu 3 ayah tu je. Ayah sia si bola. Ayah si bola tu sia si pono. Ayah si pono tu sia si amir. Lain tentu kan. Lain nak donan PKI dah. Lain nak donan nak zina dah. Lain nak aman baru ditimo le. Kalau kini ndak. Nak ditanya ndak si ayah dah. Kajo Oi nyokara jo di kantor mapati mah. Oh, ayo tu. Mangani ka tayo pati kiro ito ka mamilya sago kiro. Cleaning service mano menyapu. Adi tu na wadro bisa jadi bupati ni mah. Sudah jadi cleaning service tu kau menjadi anole dah. Menjadi bupati lah. Ai nang salah awak di sana. Salah awak manilai orang jo artoe. Jo karajoe, jo jabatane, awak nilai sudah kali agamoe. Kalau kali mau di mama ngaji atuluk. Siague, bago, timola. Tahu ini ada sana. Ugang suka tu salamai 3 perkara ibu. Nam pertama salamai dari yampok. Ada nampak ada wak labai bampok. Kati pernah bampok. Tuanku bener sati pernah bampok. Salamai dari yampok kalau ugang siap di timola. Ambo nak promo, ambo dah sati mulai. Ambo lah rumah ibu. Cuma kalau dapat terima lah tu adik-adik ambo kuah orang nan beragamo, bukan orang kayu. Orang kayu bagajo ka kayu kalau agamo ndak ada, hancur. Pi orang beragama bagajo ka miskinnya, hidupnya akan dilapangkan Allah, rezekinya akan dimudahkan Allah, hidupnya akan diserahanakan Allah. Kenapa? Nyo terjalin hubungannya dengan la ilaha. Ulang balik la ilaha. Lah, selesai kaji cik ibu. Nang kedua leh.
Nang kadua kaji bapak ibu idui kamati duya kaba akhirat kaji apa tongko. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah faman yaf'al zalika faulaika humul khasirun. Wahai sugalo dosana ambo di olomansi kampung dalam. Limo koto sekolah salah kamu. Limo koto kampung dalam sekolah kecamatan mana? Olo mansi sugo tadi namanya sugo kalua ndak kara talua suro talua banyak dosa nak musiko tarangan mo banyak tarangan siko mengang koto tarangan mo lamu tanyo tadi kau ngama ada orang koto siko mak banyak orang koto siko nggonya pilih menunjuk dua dari nani hijau hijau aja menunjuknya di luarnya banyak juga koto tombo yakin apa ibu wah kini jangan tahambek ke Tuhan. Kau kajinya. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Jangan kamu talampok Tuhan. Tak ambek Tuhan gara-gara urusan dunia. Urusan dunia wangko. Harato cek, anak cek, dua ko problema besar yang membuat kita lupa ke Tuhan. Ndak tentu sambayang, ndak tentu kasugau, ndak tentu bawirid, ndak tentu mengaji lai. Pagilah tibo di ladang, tibo di sawah, tibo di kampung dalam, tibo mengalih al-jahi. Pabawa pi, tidak teti, pi, ti. Iko nama buat awak lupa do sana. Kalau Tuhan dan awak lupaan, idui sengsara. Jadi aja itu. Atau ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Ingatlah dengan mengingat Allah, dengan menyebut nama Allah, hati akan tenang, dada akan lapang. Artinya aribu tu hati ayat itu. Bila Allah nak tekan iduk sampai itu maksudnya. Yalah ala ingatlah bi dengan zikrillah menyebut atau mengingat Allah, tatma'innul akan menenangkan hati anda. Di bila Allah dikana tenang hati. Bila Allah nak terkena hati usuah. Kalau hati usuah rezeki jauh. Orang kalau usuah GPT pun mau jadi GPT tu. Cailah ada anda. Payah aja itu Hari hantar balik tuan cailah dah. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Amajo ni mak nang kalian duto walai cik Tuhan. Sado dia gia Tuhan. Cola awak idoi siapa gi awak batu buah di sana? Awak mako babor dan ko siapa gi badan? Awak mako bango siapa gi hango? Awak baku darai siapa gi aku darai? Awak bayar darai siapa gi darai? Awak tagak siapa nagaan? Awak rukuk siapa rukuan? Awak sujud siapa nyujudan? Woi urang jawab lahan yang jawab. Awak laga gua nyaman namanya. Kalau mengaku dosa nak mau tu Allah sarolahai magia. Asallah wak gunuan untuk Allah. Koyo banalah lupa ka Tuhan bagi cik orang ulan. Lalu poe ka Tuhan. Gara-gara anak gara-gara arato nyobaan engkau pagunuan segala nanagi Allah tu untuk mangan Allah. Awak dia gi Allah rezeki pagunuan untuk Allah. Sugau kau nak ada rezeki pun sama dengan apa? Nak bisa kerami model kau dapat. Tak bisa kaligrafi model kau tak bisa cek profilnya sangat cak kau. Kode rezeki, ikulah rezeki yang dipagunakan fisabilillah. Banyak orang yang piti Pak Balioto, banyak orang yang piti bapak ibu nama bawa rumah mewah, banyak orang piti menambah bini. Cak lihat Josal dia ada. Josal program ini kira membuat musaji 99 musaji. Bagalau banyak gati umah dia kira gay tu nanti tena. Indah kargo Josal tu ngasih kau tena. Kan tu lewat sisa tu. Di Jakarta tinggal. Uang komputer jual ngamai tu. Mengapa kau dalam? Di balai mah tu. Balai tu loh hebat yang balai tu. Uang cakap kau tu mah ya hebat. Kalau nyoba sekolah jual. Oh mana dia? Hanya programnya kini tu tak ada ambo nepon kanyo minggu belakang. Programnya kini membuat musaji 99 musaji. Tu programnya. Awak dek piti wak ndak sabanyak tu ribu. Allah doa buat musaji gaci je. Iko je wak pasamuan. Talok beko 2000 sorang kok. Mu ibu sorang talok mu ibu.
Alam mulai tak kuih 10 atau 10 ah. Takkan ada bebetek bau tang lu suka betek. Utang sana 3 juta utangnya aja betek. Tapi iya kita begonya kalau 3 juta. Tapi kalau banyak utang betek kita telepon jo sal. Nyo kalau jo sal di telepon nyo sebenarnya tong sar lah aja. Nyo itu bedanya. Tong sar lah bagabe sudahan. Pi awak anu kawin tangok kalau badal lima. Kalau mode ko banyak sampai keluar sana metek sana warkan metek usman doa. Kalau utang 3 juta 4 juta lunak ada wak ini. Li talok mengaji dewa sekali setahun kau. Nah cocok nak mengaji. Bapak Ibu nan di luar jo nan di dalam yang kami hormati. Jadi supaya jangan terlampau ke Tuhan gara-gara dunia, rumusnya apa? Rumusnya pagunoan dunia untuk mengana Allah. Baacara wengko. Awak dia gede Tuhan rasakinya tangko dilabiar ske jo rasaki awak ngana Allah. Awak dia gede Tuhan bapangke tangko jadi anggota DPR, jadi camat, jadi bupati segala macam. Pangke awak tu dipagunon untuk mengana Allah. Awak dia gede Tuhan je tangko ilmu tangko di dado ilmu tadi pagunon mengana Allah. Jadi kunci surga tu terletak di kelebihan kita. Kalau awak di labian Tuhan dirasaki, maka kunci surga terletak di rasaki awak. Kalau awak di kegiatan Tuhan menjadi orang berpangke, maka surga terletak di pangke awak. Kalau lewat pagunon pangke untuk mencari surga. Kalau kayu awak bangko, di kayu awak tu surga terletak. Kalau li kekayaan dipagunkan jalan Allah. Nah, jadi kini awak tabalian ko, deklah kayu lo mangko ndak kama saji lain. Deklah babangke lo makondak bawiri lain. Deklah santiang lo makondak kesurau lain. Ini anda akan berbahaya. Kok nyampang du sana? Kok nyampang? Kok tibo mananam manjapui? Mambubui tibo jemaah. Mananam datang mambubui. Kok nam mampunyo datang manjapui. Jadi lah anda kok datang sanda. Ndak baru mande sanda ande lah tuh. Basanda aja lah taruh, tapi jangan sampai apa. Yo sanda ande tu ndak luwi. Agak seno ko kamai masih ko ndak ande macam ndak celia. Ande ko tak kilo ande. Anda luwi nande macam dia. Tu. Lancar ande tak banyak. Dia macam ni. Tapi katakan lihat lagi tu beko. Tu lelo. Lah. Andai kata biswa lusa nan mampunyo datang manjapui, nan mananam datang mambubui. Kok mati awak biswa? Allah kiro-kiro cukui nang kadibaw mati dun sana. Cak lugu-lugu hirenda, iyo alun nggak timur. Cile kalau alun ambo tanyola, nang kadibaw mati itulah tentu dewa. Anang kadibaw mati. Suntik vaksin. Nah, dua tanya saudara. Pi metek ke Jakarta, jadi tanya tu metek, ma vaksin. Masuk kota Pekanbaru tanya vaksin. Pi metek pegawai lah pakai vaksin. Kalau mau yo nak pakai vaksin, mau kapai Aceh so metek. Pi mau survei Aceh aman metek. Aceh Medan aman. Nambayo masuk Pekanbaru, masuk Bali, masuk Jakarta. Tu pakai tunjukkan surat vaksin anda. Pi ke Medan ke Aceh ndak. Mau kabaran ke Aceh Pulau Gili pa ibu. Ziarah ke makam Syekh Abdurrahman Singkil dan Kuala. Buat lihat rute tanya orang bos orang tu, ali nak do pakai vaksin, nak pakai vaksin baik. Tapi kalau kamu suntik vaksin, nyonya mau dia lah nak jadi gay baik. Awak pun suntik kau sekali jadi duit nyonya bu. Waktu tu basunai, awak kau basunai sekali lagi mau awak suntik. Awak lah sunai kan aja suntik le. Dulu kalau nak para luna waktu sunai tu nak suntik nak bahan jadi suntik aja awak tu bahan semua awak le. Kalau kini awak nak basunai dah, apa suntik balik. Lah, jadi nang kadi bawa mati, kira lun cukui lengko. Banyak lah ndak biswa kamati je tu dodo sana. Semua wak daya terapel tu nye. Terapel tiba. Kira terapel tiba nang kadi yang kuih lu dah do jalan. Siga walu lah kek dia. Titit je sopir terapel. Lah ne berangkat le, tunggu lo per. Oro awak tasang kuih dia cuba dak. Mamanje cuba dak lo dulu. Tiba dia coba dak anjo kakak tukun, aku tang lo tu sang kuih lah. Alah balik kata coba dak.
Anak dia sudah payah le terperan je. Anak dia payah anu lole aja. Asal engkau masalah lah tibo je dia lagi kabarangke baru takanan yang kadibau. Arti kata lah sakit, lah tuo baru takanan yang kadibau waktu badan sihat tubuh senang dunia dikaca ndak takana dia baso be kamati dah. Kece duit kau kasalamu je dipakainya. Lamainkin lah kamai bamanjo bagala balaki babini bacewek segala macam dibuat bahampo maliang ayam maliang kucing sagaloe dicakau sagaloe dikajau kata dir tu ya kiroe lah kamati do sana ya dir gabai iko bapak ibu anak anduang sikatitiran anak barabah duo manyasa ulu mungkin berpendapatan manyasa kudian indah ado bagu no lah selesai kaji itu no kaji yang kedua tongko siapkan diri sabalun anak disiapkan innal lazina amanu wa amilus shalihat. Orang beriman tu identik dengan amal saleh. Mau do sana agak kages kete ndak ado ge arti iman awak do kalau ndak ado beramal. Samoi bare itu nye oto menambang kapiaman tapi penumpangnya ndak ado. Tantu dewa oto hijau. Nyo dari basuang sing piaman rutenya barang ke dari basuang sampai kapiaman. Kiroenda ado do dalam ugang do sopir eso gang. Anu itu barang ke kosong. Sa kampung oloman siane ambo jamin do sana ambo beriman sana. Pi ambo ndak menjamin sado Allah beramal do Pak Ibu. Salah beriman luar dalam di sana luar sumando pesako beriman semua. Bertakwa semua. Tapi ambo ndak menjamin Anda beramal semuanya. Magari jo tadi lah biasa paro ndak mangari wa Pak Ibu. Yakinlah ko ndak wa. Jangan menjawab oleh awak yo nak dorong ko nyo ati jawab soal tu nama nak magari dia ngecek nama ti tak awak yo nak dorong ko beriman lain ko lain tanda beriman kau mah bertakwa lah tipu disugawa dulu tipu pada ambo jam 8:30 tadi di masih di pada mana metek menepon tu bukan kek tu metek bau kabarang kek baru tu ada mana tu ko lah kabarang kek na metek aja ambo patiang kancang lah kira yo lah melimpah uang keluar. Ambo kasinggar mai ibu mai tek tadi tu. Kira mai tek ko ba kunci kira dulu ke suka pada wa. Ambo ka mana nyon pai tek ziarah Aceh. Bu mar yo pai so. Ibu no usah pai lai. Ya sekolah le bu tanui. Baga tahu le pensiun lah mau lai 10 tahun lai. 1 tahun le pensiun lai. Apa suka le pensiun dah lai dia suka jo kada jo lai. Donyo kada jo tu kan sambil nya japu ibu sing mau tu. Kalau pensiun tu kau piti pensiun tu jema kan bodoh kan dia lah. Kalau pawa poyo lah tuo di subuh jo kada jo. Ala damam gay. Habis suah jangan subuh lah. Piti pensiun kau jo makan berdua le jo ya nak kan lah pegawai lo jema. La PNS. Iko kan? Yo si anda mau tadi cak mak. Sorry. La PNS kau. Ando le dah mono do lai. Macam jadi pati. Suat tu. Ya dah. Laulah ni ada sana environment. 1 tahun libu pensiun alaman. 1 tahun kalau bisa ziarah ke Makkah, bisa tiap bulan dah boleh tahu. Patang kau ke Makkah awal, lepas tu cuti lah bu. Kau ziarah cuti lo seminggu. Hari besok kau ziarah nanti baik. Laulah ni apa-apa di sana ambo dan di luar jon dan di dalam. Iman sado Allah awak beriman. Tapi nan beramal ikon nak kita tingkin metek bagai cek metek tadi duit sambayang ne ndak nak kali mulai saya semalam gak 2 kali magari itu tadanga Allahu akbar duit Islam di kampung awak tapi kalau aniangnya anunya unggeh tantelo ada lo buruang tantelo ada mo lo kan dia ada tu dah setanjo tantekeng tantelo gua maliang cina kuah le boleh dengar awak. Itu dah dengar. Kalau layalah kau suruh. Ambo yakin. Tapi yo mau mete kalau memang semua kau yo batanam. Kalau dia agaknya mak labai lah tu lo kan. Nyori batanam mete ulang. Tadi tanam tok semua magari ju isa. Yo awak ndak manggaji. Tu kan balik kau tu tetap kita cari mete. Ndak mungkin lo mete ugang di sugah mau nyi sugah minimal guru mengaji. Tu nak. Guru mengaji saya tadi tu ketua sugah jo lo. Guru mengaji nyo lo. Tu memersiawese nyolo ayo itu teh
Ndak ada nak. Mungkin dia surang teh. Tu jadi kadang jadi imam sembahyang tu nyoloh. Nama seperti ada cagian kosian dan kapan tu mama sumbayang. Kok ada imam katiawa nama 2 kali tu. Jadi urang kali liang lah. Kan banyak ummah gua. Gak balas panurang kok bisa sembahyang tu. Kalau bisa sudah kau lah tutup kau duit sampai puluh. Kau mengajar puluh aja wana kaulan. Mengajar wana kasuang kau alin ke kapasuang. Awak we sugawa sampai puluh. Akan bunyi sugawa. Dorong ko awak adalah langsung masuk surga je nanti lain tak bisa. Surga dah itu masuk surga anamu tantahan nama lah jadi ambo sanang mana baik-baik sugola pada siah luar dalam terase la segel tiangnya la mantap kaligrafinya bagus cuma aja pakai cewek tinggi lain isinya dengan itu kita isi kalau lumayan rami baik serak merek na dia lo mansiko petang kamu diundang bapak muda sagami kurang na kau wiri biasanya ala melimpah-limpah awak keluar kau dapat dibuat sekali setahun atau sekali sebulan kan ancak sekali sebulan lah kau semua lagi nak talok na mate sekali sebulan awak tapi apa dicari-cari guru nancak-ancak jangan mau kampung aja bosan kau jadi petang kau pajak kalau mau aja minggu lo lihat cari guru amo mana orang mencari ya muah betul tongko cari yang guru yang kau nang gagah bro tongko anak gagah perempuan je dah dorong deh nang gagah lo pada amo malu aduh tentang hal lah ini yang pertama tentang nak dibawa khairat iman jo amal kalau ndak ada amal kosong nasada barang ke kosong kapa amal ko bayang poso zakat ni haji itu na wajib tuan. Nah lain kok banyak amal kita seluruh amal yang kita buat itu nanti akan kita caliak balik di akhirat. Buat amal aku buat tarimo elok amal di sana elok tarimo nanti di akhirat. Cuma di awak tinggalnya lah. Kok lai takana di awak baso nanti kamana remo sadolai mulai lalai. Tinggallah na salah tu lai tinggallah bagunjang ini dua nalasuahkan bagunjang tu nalasua poin dah panek mampagunjang laki urang minantugang laki ni pagunjang lai ayo je dah laki dan payah dah ba apa ya ayo payah ndak mana lo ci Allah le dah ialah tu oh dia nak lo gunjang kurang lai ambo tak banagah dah kurangan bakas sapuan ndak bakas sapuan tu tinggalai baal ko awak inyo na salang ko patang je pikir ko ndak bau lake kurami ummah wa ko ndak ayame menciri ame ko jo ayame cila ko ndak inyo je do jo ayam bukan tu je lako dikit. Ini yang bermasalah. Kau problema kecil di kampung kita. Nang kami buat ibadah kita itu akan tahambil diterima Allah Ta'ala. Kita berasihan tu Bapak Ibu. Jangan sampai ada jo awak dah tidak bakal sapu alai. Jangan sampai ada jo awak tidak sembahyang berjamaah alai. Jangan sampai ada jo awak dah tidak bersedekah alai. Kalau amaliyah kau bu dibuat apa-apa dosa nak di luar dalam hati wak kau tenang. Moga contoh cik. Awak bersedekah tu kan pitih keluar tu pitih masuk tu. Sedekah awak 5,000 keluar pitih tu masuk. Coba tanya mbok ke hati awak bersedekah tu senang apa rusuk? Itulah bu tanda nilainya ibadah. Lah pitih keluar tek, pi senang hati. Tu akhirat nanti. Pi kalau awak bapak ibu babuek dosa hati rusuk. Calialah deh ande. Sudah diunjun-unjun rambut laki wak dek manggabo wak ke laki diunjun-unjunan no itu dewa. Allah manggabo para lunang dek oleh kalega kanu tau di lambian. Tasangkui laki wak tu dek coba dah. Yo dek gabo wak ke. Sanjoga yo siang-siang nan dibaco baru nan dia nuane ke wak baru ada nak makan baru aja jo pulau. Awak latih akan daya belum basau ambagu elo nak dikarajuan. Apa nek laki bini ko dihambi pangka baju laki itu dibanjune tercempak. Ibu tersangkui dia coba dah. Baga soperasaan sudah bercakap je laki senang. Usuhan tando salah karajo. Dimanimbang karajo ko jobatin. Kalau lai senang hati lapang dado tando nilainya ibadah. Cuma pitih keluar basadakah, tapi hati senang. Pitih keluar tungku.
Sedekah ke surga kau pergi keluar. Naik haji tu pergi keluar tu. Umrah tu pergi keluar tu. Ziarah kau tua malu sebuah adik tongku tu pergi keluar. Tapi walaupun pergi keluar mana, hati wak senang. Misalnya kami ke Aceh pergi keluar ke buat. 1.250.000 aku ke Aceh wak. Ke Aceh, ke Singkil, ke Kuala, semuanya akan kami ziarah Bapak Ibu. Pergi keluar, tapi bagi jamaah yang ikut itu, tidak ada rusuh ada tangguh. Kenapa tidak rusuh? Karena semuanya nilainya ibadah di sisi La ilaha. Ulang balik La ilaha. Itu nan kadibao. Cik lain tinggal kajinya lain. Nan kaditinggal lain. Kalau nan kadibao lah selesai. Sagalo amal soleh yang diridui oleh Allah Subhanahu. Selesai. Nan kadua di sana di luar jonan di dalam. Sana ambo di luar, kau nak terdengar tu, nan di luar, jo nan di dalam, nan kadi tinggal, nan kadi gaji lain. Nan kadi bawah selesai. Nan kadi tinggal di dunia. Coba sabuk gak cie, jadi tentu lah. Apa nan kadi tinggal? Kudo, anak laki, ale, anak laki, kudo ale, kabau ale, Harato Namo ada waktu celah dia salah sarolah oko ada kan dua ada kan anda mau oko kan deh mencilo tinggal dong alah dah ada waktu itu tangku ambo sampainya lain karena waktu kita tinggal 10 minit lagi Pak Ibu. Capek ibu lah saja 50 minit ceramah mah. Nyot target itu ngaji bu mulai setengah 10 sudah setengah 9, mulai jam 9 sudah jam 10. Nak boleh lebih tu Pak Ibu. Lebih sakit utak wah dia. Kau beteknya guys, taraknya kau pakai baru isu ah. Lamuna tunggu sudah kau mah aja. Kalau mulai ngagi kaki 4 dah. Lah, jadi 6 kali bawa tadilah jalan dewa amal yang nan kadi tinggalnya jaleh kaji ko pak kaji ko nampak ne jangan ku tiba ko cerma bomar ali cerma alang ko antara tahu barang lainnya tantu ne ado nan kadi bawo ka akirai ado lo nan kadi tinggalan di dunia anak kadi tinggal di dunia tungku nan kadi tinggal di dunia tiga pak mere dada pando sodate so do tu dan wajib ditinggal. Ndak boleh sangin yang jo dibawa pula ke kira itu apa. Baru sana ambo sekolah dua berso. Tondet ni berso. Awak lo dia lagi pula. Dosa ko sudah le dia. Ambo ndak ingin do bu. Awak lalamoi duit teru ya. Labau saola payah kira mati mambo dosa. Calia dia awak. Anak ketek mati mangko masuk surga li tahu dia ande rasio. Rasio karena ndak badoso je tu. Ada anak ketek tu sembayang kan? Ada sembayang jauh lagi tu loh. Pi ba ko masuk surga. Karena indak membawa do. Awak ibadah kok sangene ke bado tapi doso jangan dibawa. Badoso tetap ada. Ndak ada gadiang kau ndak rata do sana ambunan di luar jonan di dalam. Ndak ada kita manusia kau ndak punya salah. Sini dosa, di sana dosa, di mana-mana orang berdosa. Awak berdosa saudara baru iyo le dosa iro. Jadi bawa mati. Membuat dosa, ba aman jangan membuat dosa tu biasa tu je. Awak orang mau baru nak kata buat dosa awak. Baru nak kamang icu awak. Pergi parusi badak kamang gunjia awak. Sangene peti hari satu badak kamang gabawa ka laki. Apa kau mungkin dua tuai. Gincu aja lah satu ini jawab. Kalau berdosa kan laki. Jadi laki itu upah panjangnya nyu memanjek kan aja. Memanjek apa? Manjek kambing. Kadang panek baru nyu memanjek. Tu biasa tu nyu. Baju nama manjek ni jauh baru latihan ko je. Nyu di kada depan je. Tu kada jauh pulanya. Kadang nak panemo upah panjang dia. Gepiti roti syukuri aja 200 itu. Karena lah wah duit bali lo masih bali dulu. Mang lado merah bali lado mudo bali lu mode itu bijaksana awak jadi induk orang ko. Kau indah 500 jo na seminggu. 500 jo na seminggu. Akai membeli pulsa ko nyo kami internet. Yo le lu ngam sini kata
Laki nak ada pakai internet tak pandai ada pakai internet. Ai nyu je mana. Kalau yang macam lihat ceramah Muhammad Arif di YouTube nak ana internet itu dah. Kau nak untuk main game lo Segala macam dah dicari muat tui ni ada lagi dia dua tui cubalah. Kalau lima tui kabalai Jawa dapat kalau lawak nang ganca lado nama bagai nang putih kikiliran dua tui mungkin lawak masih awak Bali dulu masih agak 2000 di Bali biasa awak bisa menggunakan lawak kini mungkin sama lado dulu tahu lah di sana suami awak tu rezeki nak banyak atau tidak apalagi lelaki awak orang kampung bakuli kan Jawanya kadang jadi bawa orang ke sawah kadang jadi bawa orang memanje kadang baru nak nora latihan kadang baru tu maka saya dia lelaki awak tu amuh mati ke baru dah. Anda kena buang ke baru tu bakalah kalau tu sebanyak tu kambing dapat dia di gane anda awak ni mau pas lah dia. Coba baru ada pe jo. Pe bagilah satu. Nado baru ada anu dapat dia beko anda sisa keluar lah tu. Dia ni aja dia. Apa giso kalau manje dia. Arah tu jaso baru abaulah baru ada di kapi ni kau gek baru. Tiba rumah dia anu di caki baru ni. Aka cek bini bapangan baru tu. Nak tentu dek kau dah kaje. Bini tu dia hari ni. Mati baru tu 3 seminggu dia. Lah kuliah kan naik dek baru tu. Yang baru apa namanya seorang ni. Kalau nama mancang kuat tu kan bisa ibu lagi dia. Mancang kuat 1000 berarti rendah tu banyak dia tu. Banyak papa panjat ni kau sampai 1000 sampai 1000 berpetih dia. Kuliah nak bertiga di Padang ni. Kata baru bola di kapi ni kau ke. Tak pakai baru tu. Ada bini kau ibu bapa ngaju baru. Anak lah kau dah kapi ni kau je. Waktu sang nenek dia gia suami bisiko tantui istri nam benar-benar lai paham istri awak ko lai mengerti istri awak ko jo awak kalau waktu piti banyak waktu awak gagah bagai cek nanti tu waktu tapuak lai bagatah iyalah suahnya sadonya Biko waktu awak masih laku lai beko awak lah tuo pendapatan sebanyak itu ledo bini lah banyak-banyak berang ke awak kasudahnya nasi kami nanti laki-laki ke balik. Kami laki-laki yang kadang yang malah itu. Kau bersihnya bagan nak itu Jakarta. Kau bakiin kendu kau piti melado wala tu aku kuat. Kece jo lah kuatnya. Kau di luar jo lah lo lebak. Mauntun. Yo kalau dibiliak kau tiba beko si desi kamana kana jo di balai mali jo nak kamu kinyo masuk biliak mintu woe do. Anca jo lo di luar ko je. Agi tak buang cek petalu dah. Seminggu lo di luarnya. Agi cek bini. Baitulah jo. Lah busuk je ruang tengah kau tiba kawan si Mela pulang sekolah sagan awak pindah jo ke dapur baan. Awak dia dah tu jadi. Aduh, dapur. Ada dapur itu manja anu tiup mini jo, api ada ke sungai. Lah di bola bajo ke sungai dan cia, bangan nyungen di lat. Babayan ke besi tiup jam main bau je. Ke cek bini lah seminggu lah panik lah. De jo bilo wa kalau jo imbau taruh je. Kok di pintu semua aja dah lok lepak. Kalau iko model laki ancak kini je lambuan kata beda. Nyo tandoe wala laki wa Usman dong. Tandoe caliak kan yang bila wala sakit lacok mengeceh bentuknya. Carilah bini je itu. Mudah baru sakit lacok keceh kawan. Balak dia. Panjang. Kau malah dibuat dah kawan. Umar lah di buean, Jawi lah di balian, sawah di paganyo lah bangan nak kan dewa. Ayo, apa sakit awak tu? Apalagi nanti sakit tua dah. Di lambu ini lewat tabek tau. Jak kini caliak suami istri itu sembarang tu. Caliak kini kau. Kalau bantu kamu deh itulah turun tinya. Hati-hati. Lah ini dosa beba. Kau dosa. Bala dosa nak ditinggal di Allah mansi kau. Di Allah mansi kau dosa tigonya pak.
Nampar tamu doso tubuh. Lai dusana ambo batu buah. Namo dosoe pada te pasia da te siapa. Nang kadua doso nyawa. Namo doso nyawa simbawasi raya bawaria si. Nang katigo doso hati. Namo doso hati mindapanmu nundatena paya bawa piak muna. Nanti go ko dosana ambo lomansi ndak buliah di bao kakamati. Oh, batinggane ende doso pasia atun ko nande kecen pasia tahu lai bakarajoan. Sombayang basuh buah tu bataga. Ndak baga gua sekolah tahu deh. Oi, sumbayang basuh buah bataga. Bataga sumbayang, patu ada sumbayang ada salah ada. Puaso, wah, bazakai, naya aji, basadaka, mengaji kasuga wirid, bagunjiang, iyo lo bago. Anda di balik pintunya iyo lo kayaknya. Nado gunjang musuh gunjang bataga. Lala tantu dewanya dosana nama nambah suah nama nambah taga. Pi maoh dosana ambu agak kares kete. Kalau sumbayang lai tawa masuk di suah. Kalau awak indak sumbayang awak namue ugang pasya. Kalau ada suami awak ndak sumbayang berarti suami awak tu pasya. Kalau ada bini awak ndak sumbayang berarti bini awak pasya. Kalau ada anak jominan tu ndak sumbayang lah cucu. Lama bagi doa ke ndak do sembahyang do berarti uang pasya tadi mau rawa anca capek tu karo. Ba do ka bukan ya. Pia, pado banyak anak kau jo pajak pasya kau pia. Capek minta jaga gini. Si anak sayang ke uang pasya. Uni entah do. Siangnya jawabnya sayang lagi. Ya betul lah anak 5-6 tu ya lah. Dicale-cale minang tuko saja nikah jona wala sabulan lah mengandung anak. Lah 3 bulan lah kadang pau ya anak. Lah 1 tahun baganak je. Pia dan cale-cale laki kau tu sampai kini pernah semayang. Capek tak cagai. Pada tumbuh anak kucing ni dah kau. Ni tu je kajo itu nyo. Tak cagai je be. Suportif awak kan. Jadi padia aja nawala lo jolande tu. Cali hadis ini orang yang tidur dengan orang tidak salat sama dengan tidur dengan babi hutan kata Rasulullah. Ndak ada tu dalam hadis Nabi. Ndak ada tu kata Abdul Somad. Yang sanangnya jadi kau semando wang koto. Ini lo luwe bebo. Kau doang semando pun cari dengar YouTube. Sembayangan cepet perlu dan suka baca gay. Ndak nyaman lo wak doma. Minat sumando ndak sembayang minat tu anak kau aja dia. Anak aku kau nak kanawa. Cucu awak tu itu aja dia ni bu. Jadi tu mangkoi bekerja jangan lawan kayu jadi tak kayu tu iyo lo. Cuma nan lai madok ka Tuhan. Anca suawa bagalah kan kalau sumbayang bagalah kan nyamannya siko kan. Hanang ado kipe angin sudah kau nak ikut kipe angin apa kau metek dan tahan. Bahasa pokoknya sanang awak di sugo kau perlu rumah nih ndak bona. Paiwa ka sugo tu nyaman sanang. Saya tu mau tu ibu cenya apa ya? Sebanyak tuang kayu dia kata. Aduh kali gaji metek saya. Metek lah pensiun, gaji metek tu nak usah gajinya ke kami ke suka. Pi awak zaman nampuang je cari lo dah pite. Oh kau mentang metek turun tangan ngalah ni cari ada je metek muih. Tarik metek je nak buat sekar. Ni sana memang agak keras. Masalah sumayang kau mau kau bangi je pegang laki ambo kena sana kemana kandungan sikonya gua iko penting pak berbeda nuak jo muka luak lain di sumayang aja kau celia lah ande selain dari ugang ndak do sumayang lah ya ayam do sumayang banda sumayang siapa ada inyo den da ugang ande lain sumayang ande di ugang tu sumayang ande nah indak sumayang tu samo je ndak ugang ke cik nabi agak kareban nama mana Ambo ndak masalah kage cuma ngage apa ibu. Kalau ndak disampai siapa nyampai coba lah.
Kau nak mau kece boleh tu. Jangan lama-lama aja dia awak lalu jo laki nak sembahyang. Kece kayak suami waktu udah sembahyang lah dah. Kalau nak sembahyang juga udah awak lalu di luar. Kau udah lalu ke luar. Kau nak balik udah aku main dua udah. Mode itu awak balaki. Kau awak senang lah lalu je nyong kau. Oh ni kau contoh tadi. Awak lah selalu je nyong aja. Lah selalu je nyong je. Malah suara ni orang nak sembahyang tu. Jago sebalai sebagi tu. Sudah awak di Karajono ni lalu tinggi hari. Muncul bom patui tonggal mana teman. Orang nak sembahyang kau nak ada gosok gigi, nak ada kukumu, nak ada basuci, selalu macam tu lalu aja nyawa tu. Ada deh kok. Lah itu dosa tu buah namue pada tepas siap date siap pa. Nang kedua dosa nyawa. Dan dikatakan dosa nyawa sin bawasi raya bawaria si. Nan dikecen siria kon dua indua ambo mama ambo. Nan dikecen siria ko adolo nambah kuasa lain dari Tuhan tangan sode. Bau sakit je bagunya. Den kanerang. Dia kanerang dikajon urang. Dikajon urang le sakit dari Tuhan no. Menyanyui di kapalo, membalih kampu kaki, amal latui di bawah pusatnya. Di bawah pusat melatui atau ciri itu bencana. Lah balik elok ke dukun ada di layang limau. Bajo, yo payo di tolong orang mah. Kau contoh seorang. Nah banyak lengan dekat dia kau dah. Sia kira-kira orang aja. Ndak jauh ana kau dah. Sia kau. Orang nak dan sabai dah cuma ciri aja dan sabai. Ciri-ciri tinggi-tinggi kunyang orang memang. Kira na tinggi-tinggi kunyang tu minan tuwe seorang rumah. Manggadega pulangan tu. Baru baginda. Aka paham. Takkan nani wak bako awak anda baginda Karajoan. Salah bonan tuwe tu je. Karena mak dekat jual tu, cara bini dia lain je. Lala balambui, lo je bin tua rumah. Kau sirik, adolo namanya kian lain dari Allah. Adolo nambah kuasa lain dari la ilaha. Dan terakhir dosa hati. Dosa hati iaitunya tadi mindapanmu nundatena paya bawa pia muna. Nanti kecian muna pia ko iyo dimuncuang indah. Ko bahayo ko pak. Kadang nyoba dua bagadiak sana ibu sana bapak jawa. Kontan sa kampuang sa pasukan dibukawa adinda kece kewa. Dinda li sa sanang dinda banyak anak ili sa sanang je. Kece dibukawa. Di belakang lihat dojo sa kalau lubang awak dicuki salah. Tu munafiak banget. Urang munafiak kok kebanyakan padun sana bapak ibu. Kau orang lain ada dah. Kadung sana lah, sana ibu, sana bapak lah, sana anduang lah, sama-sama koto lah, sama-sama sakumbang lah. Yo, sekumbang, sekurang mama sekumbang bebo. Sama je. Cenego dah lo si kodo. Bolo tian deh cenego banget. Anda cenego sekunda. Mete itu kan anda cabut tahu dia dulunya tu. Orang tahun sana itu dipanggaan ya kawan. Malah sado kan mangi cuayan deh tunya. Sado di lelong aja wal. Yalah ada sana ambo. Jadi kalau lah munafik tandoe mangece bohong, bajanji mungkin dipicayo berkia kiane. Yo to di daulunya ni pak di belakangannya macam dua bila suhewa jawi balam pun tuang no mak no. Hati-hati dong. Tak peduli lihat dong orang sekampung kah siapakah dia. Kalau nyo munafik hati-hati. Nanti ko kubo kita tinggal. Tanya jengko ba caro maninggane. Nanti itu kaji pak. Kalau kini abi waktu ko lah lambo caliak lah sajam lewek 2 minit pak. Nya dah sajam. Yo tu yo ngaji lah sudah kau lihat. Lo ni santiang nah itu sadona kan nagian ini kok. Nah, jadi Bapak Ibu doa dalam yang pertama siapkan langkah di bawah mati. Jangan sampai tidak beramal. Jangan sampai suruh lancak tidak berisi. Jangan sampai suruh lah bersih tidak doang sembahyang dalamnya. Itu yang pertama isi kajiwa. Yang kedua tongko jangan sampai lupa Tuhan dek mau di dunia.
Nang ketiga, siapkan nangka di bawah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nang terakhir, abihan dosa. Sudah tu isi ibadah dengan paham. Hilangkan wujud diri, nyatakan uji Allah. Yang karajiah tubuh nang kasa, yang sabitah tubuh nanalui. Uji am sabana diri, uji muhad zat Tuhan nambar namo. La ilaha tanyuan ka guru awak, duduan kajie, isi sumbayang. Baru kita innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawe ampe alai, buatan tukang dari Padang Panjang kakida jalan Kamuaro. Sedang bak kini kita hentikan, lah pasti saja banyak bana kaji sedang tabangkalai. Kok bau mue kita samo panjang, lain kutiko kita ulang pu. Talantuan kanaya dosana, tasingguang katurun bapak jomande, bayak nan di luar, bayak nan di dalam. Ambo sabananyo, sana kamanakan ulang disiko. Minta maaf lahir dan batin. Mari kita bersama tali bakal maaf awak sadoi doa. Assalamualaikum warahmatullahi